नखरा करी वही कौन मोती थंग तेरो गाना तुई कोनी बाय लिखे किसा जाने जागे आलती हिंदेरो या फिरी का तिन का तंखे नंबा नखरा यखे अंबा नौनो हम जगो ओ किसा जोली जागते के नंगले बेलाई नाई तगो जादू यो Panishura, Nilanika Panishura. Dini chini studio phai khopai jak belai khe da chamna korong haste ganangai boni ra chamu joto lokorong na khanai tongo hangkai abo bade bu bo khoroksa actor hini sini jagai tongo ge phai di bono lamsuklayano chini takhu gubinno lamsugo takhu gubinno chini jaduni khorang pano Katang ma asyik bang ma numani nono tuye numani nono tuye ani ma tumar re ma tum khado khajun bujo chamung samung tamu abo bai bu chung mung khlai mano tai bas kango abo mano chini thangnan lama khai mano takura nor bahaiwan sugai to bukura nor bahai string string bato takura nor bahaiwan sugai to bukura nor bahai string string bato chini ha tomaro laibu ma kothoma tomaro belai khana to chamung belai kheno khana to kha dei kok thai rok to belai nang mani kok thai belai kutuk kok thai angkai kok thai rok nai ang lokonom thane bo kaisa kok sana mo sungu chini do pharok kubino wan chungna nang kha kabang ma tong mung chamung rok chini do phadin che tong mung chamung rok kamaru kung tong kha angkai chungjo to no thancha keno yak baksa ke yak tol lai ne o do phani samurong no takai thana nang nai tewai sas malai ke bate shaki fil tewai sas malai ke bate shaki fil manai deva agini shaki fil Nini favorite jamung mane no bono bis thok ja chini tibrasa jamung ni bising favorite jamung muya gulo ai muya ke to tibrasa ni jamung aba muya gulo je tibrasa bong muya no ke hamja aba mere khiri jora jora ob khata mo khaina fil pala vacha ushu tamani tamo khaina ho Siklab kha shabonoria ta kisa ko sunna mo man kam hai ru chamung ni bising ti bo sikla rong no lama phunugui mano kaham lama bising telangai mano a kokle no puita de sa bo mai sai ru chamung ni bising ti kotor bolte belai se kotor ni mano rajang misinti angkhali hukhona nei tamra smit langi chong hang baing lag bile phan tong nai bile gabai phan tong le sam ngo amai ke a damran simi be bile phan tong nang bile bising ni abai na rajang bising bo mane kotor phan tong ta nengriani khapan se ramliya langma wale ke thang tong na sonia Mete bib khano
tei besi ton sina mete bibthano tei besi ton sina kede mano glaya bai bufuru manaina nengriani khapa serania langma ekta tong sunya Resamung musamuro kerengan nango tangi hinge awan bisinti bandini kaisa kotor sini gimana so sini jagi betul piaba maximum no sini bukung mana posong ni buma pasong ke orzam musamuro jasa saja even anima pasong ba ang pila pasong zabru tatang ni awo saya haire rokso yang tabung ke masong mane taisa resap kanggo ba nokda khana apa ke mane gosina khata ni anu selo resabu Azkurini chalanga khurang jijiwo kapang sikla bogla udila chao Azkurini chalanga khurang jijiwo kapang sikla bogla udila chao Boyar si bubu sipsa wai fayo Boyar si bubu sipsa wai fayo Jugana sapang Naitok swadi rongai di ang bay gedalay tango ang bay gedalay tango ani gana giliwa Chini khorang tin first time thangani especially ang chini khorang ni je producer main producer ani darano daron jinang belaki hamai maro amai ki je kotor ya printer mani hoitu ba chini khorang gangma tuino sini mung manjak haibinang taise sanana musung lukurona abake ya pri kotor na ban bagai belaki thankful darano belaki tei lukurona bo sijar mung pandar ba abhai samung pandar lowaji mani bagai belai belaki no khani pai phele hamjamati jibai baya pharo Sagbaita malai makne gulgo kapa meri sharisi jingjal ko moge nangbai tong fano minimala jao khawani ne jingjal ko moge